Hello, bonjour. This video is going to be a bilingual video. Cette vidéo sera une vidéo bilingue. It's going to be about the first step in starting a permaculture food forest. Ce sera au sujet de la première étape quand on commence une forêt gourmande ou une forêt alimentaire de permaculture. I thought I'd give it a try bilingual because as I went through the forest, I identified each tree and I identified them right away in English and in French. It probably took about an hour or so to go through the forest and identify them all. And rather than doing that twice, I thought, well, I'm just going to go and identify them all in English and French right away and then edit the other language out. But that was an incredibly long process. I did that in English and doing it in French was as well is just going to be very long. So I thought, wow, a bilingual version might be interesting for people. Alors, j'ai créé la version bilingue parce que quand je suis allé dans la forêt pour identifier tous les arbres, ça m'a pris à peu près au moins 1 heure, sinon 2, pour aller à travers la forêt et identifier beaucoup des espèces. Et quand c'était le temps de faire l'éditage, ça a été extrêmement long. J'ai tout enlevé les parties en français pour la version en anglais. Et puis, ça a été tellement long que je me suis dit, je vais garder une version bilingue parce que ça peut être quand même intéressant pour les gens de voir les noms des espèces en anglais et en français. Alors voilà, c'est ce que j'ai fait parce que la première étape pour établir une forêt gourmande ou une forêt alimentaire de permaculture, c'est identifier ce que vous avez sur la terre que vous avez dont vous avez à en prendre soin. So yes, and this video is about identifying trees, which is the first step in starting a permaculture food forest. It's identifying what you have on the land that you've got the privilege of taking care of. So, let's get started. Alors, allons-y. Redbud, gagné du Canada. Apios americana, a native perennial potato. Apios americana, une patate indigène du Canada. Plum, prunier. We have many plums. On a beaucoup de pruniers. We have many varieties of plum. On a beaucoup de variétés de pruniers. Cedar, des cèdres, excellent medicinal plant and source of vitamin C, but you take it in small quantities. Belle plante médicinale, une source de vitamine C en petite quantité. Another plum, une autre prunier. Another plum, une autre prunier. Wild black cherry. Cerisier noir, indigène. Another wild black cherry, une autre cerisier noir. Amélanchier, serviceberry. All these trees I'm showing are native. Another serviceberry, un autre amélanchier. Just some of the prunes so far that aren't native. I have native prunes and non-native prunes to get the fruit. Many sugar maples. Beaucoup d'érables à sucre. Choke cherry. Cerisier de Virginie. Another choke cherry. Un autre cerisier de Virginie. Dogwood. Un cornouiller. This was just a branch cutting.
Ça, c'était une bouture. Jusqu'à présent, tout ce que j'ai montré, c'est des arbres que j'ai plantés, sauf l'érable qui était super grand. Les autres, c'était tous des arbres que j'ai plantés. So far, everything I've shown have been trees I planted. This is the first branch cutting I show. The only tree I didn't plant was that big, huge maple I showed a few minutes ago. Hazelnut, noisetier. We have 4 of them here. On en a 4 ici. Différentes variétés, different varieties. Pin cherry, une autre variété de cerisier. This was a bare root tree I planted back in 2020. Celle-là, je l'ai transplanté en 2020. Lots of black cap raspberries everywhere. Beaucoup de framboisiers noirs un petit peu partout. Ironwood, ostrier de Virginie. Papa. Beaucoup de pop d'acier minier trilobé. Beaucoup. Toutes petites. Lots of pawpaws. Very small still, but growing. More pawpaws along the creek. Plus d'acier minier trilobé qui pousse le long du ruisseau. More dogwood, plus de cornouiller. Nannyberry, viande flexible. Pear tree. This was the only fruiting tree that was here when we moved. Very small. Ça c'est un poirier, c'était le seul arbre fruitier qui existait sur le terrain quand on est venu. Witch hazel, amamélis, another medicinal plant, une autre arbuste médicinal. Another serviceberry, un autre amélanchier. Another serviceberry, un autre amélanchier. Elderberry, surrounding our rain garden. Des sureaux qui entourent notre jardin de pluie. All of these were 8 small branch cuttings in the fall of 2019 before we came. Hawthorn, aubépine. This gives a very nice crabapple-like fruit. Another black cherry, wild black cherry, un autre cerisier noir. Another black cherry, un autre cerisier noir. Another hawthorn, une autre aubépine. Quite something. These would be good to surround the garden with. Ce serait de beaux arbustes pour entourer le jardin, pour le défendre des animaux. Un autre noisetier. Another hazelnut. Un autre noisetier. Another hazelnut. Un autre amélanchier. Another serviceberry. Un autre amélanchier. Another serviceberry. This is supposed to be a serviceberry. It must be a different variety. Looks so different than the others. Maybe it's just a sort of a tree type variety. Un autre amélanchier, mais c'est différent des autres. Another serviceberry. Un autre amélanchier. Another hazelnut. Here there's another hazelnut. Seems to have been really crushed by the snow being plowed off the road. We'll see how it is in the spring. Un autre noisetier un peu écrasé par les déneigeurs de la rue.
purple flowering quince, un coin à fleurs mauve. Another purple flowering quince, un autre coin à fleurs mauve. Another redbud, un autre gainier du Canada. Some more elderberry, un autre sureau. And then this is our contour of the garden. C'est notre contour du jardin. Purple coneflower, echinacée, chives, des ciboulettes, onagre, primrose, evening primrose, onagre, sauge, sage, more coneflower, plus d'echinacée. Lavender, de la lavande. Bee balm, de la monarde. Des framboisiers, raspberries. Plus de monarde, beaucoup de monarde, lots of bee balm. Aster de Nouvelle-Angleterre, New England aster. Oregano, de l'origan, beaucoup d'origan et de menthe, also some peppermint, menthe poivrée. Un autre cornouiller, celui-là a poussé tout seul. D'autres monardes, more bee balm, lots of bee balm everywhere. Wormwood, de l'absinthe. Actually, this last one wasn't wormwood. This is gray-headed coneflower, or green-headed coneflower. I'm not sure which one. De l'echinacée à tête grise ou à tête verte. Je suis pas sûr. Je suis pas sûr de son nom en français de cette fleur-là. De la sauge et de l'aster de Nouvelle-Angleterre. More New England aster, more sage. More New England aster, more sage. Thyme, du thym, plus de sauge, more sage, plus de monarde, more bee balm, yarrow, de l'achillée millefeuille, more bee balm, plus de monarde, plus d'achillée millefeuille, more yarrow. Ça c'est de l'oseille crépue. This is a curly dock. More curly dock, plus d'oseille crépue. Plus de ciboulette, more chives. More sage, plus de sauge. More curly dock, plus d'oseille crépue. Plus de monarde, more bee balm. And over here, we have Joe Pye weed. Eupatoire maculé. Wild oats. De l'avoine sylvestre. Une autre variété de sureau, a different variety of elderberry. This is red elderberry, sureau rouge. Tous les autres sureaux que nous avons, ce sont des sureaux noirs. Une vingtaine d'arbres de pawpaw. 20 pawpaw saplings, approximately, or 25. There are many of them because these were all my floater seeds. So I thought they wouldn't grow. I put them all in the same pot, and they all grew. Il y en a beaucoup parce que c'était mes graines d'assimine trilobée qui flottaient. Alors je pensais qu'ils n'allaient pas pousser. Mais ils ont toutes poussé. Alors voilà, à un moment donné, soit je vais les laisser se fusionner ou peut-être je vais en enlever, je ne sais pas. On va voir ou les couper à la base. Mais pour le moment, c'est comme un arbuste. De la sauge.
Another green-headed coneflower, un autre échinacée à tête grise et plus de sauge. This is another redbud, un autre gagné du Canada. This one's been munched on severely, likely by a deer. Un chevreuil est vraiment venu manger là-dedans, mais c'est correct. C'est correct. Il va repousser. If what the animals do to these plants, if it killed them outright, then the animals would eventually die. So obviously it's going to come back. Quand les animaux viennent manger des plantes, si ça les tuait carrément, ces plantes indigènes-là, eh bien, éventuellement, les animaux auraient plus à manger non plus. Alors, c'est vraiment adapté pour survivre et pour repousser. Le défi, c'est le fait qu'il n'y a pas assez de plantes indigènes pour les animaux. Alors, il faut en planter plus. The challenge here is that there aren't maybe enough native plants for the animals to eat, and so we have to plant more. That's the answer. Rather than trying to isolate our plants from wildlife, we just need to plant more. Work with abundance. Travailler avec l'abondance, et l'abondance viendra. Work with abundance, and abundance will come. White birch, or bouleau blanc. Wondering when it's going to become white. More sage, plus de sauge. Also in all these sage areas, there are pawpaws also in there. Toutes ces zones avec de la sauge ici, 1, 2, 3 et 4, il y a des assimines trilobées qui sont là-dedans aussi. Another white birch, un autre bouleau. And another pin cherry, un autre cerisier. Some grape. This is non-native grape. Des raisins, mais c'est pas des raisins indigènes. Blackberries, des mûriers. Currants, des groseilles. Des groseilliers. More blackberry and more currants, plus de mûriers et de groseilliers. Ici, c'est un autre fruitier, mais j'ai oublié ce que c'est. It's another fruiting shrub, but I can't remember what it is. Ça, c'est des autres groseilliers. These are more currants. More grape, plus de raisins. Ici, c'est un mélange de mûrier et de framboisier, a mix of raspberry and blackberry. And over there's some more blackberry. And over there's a bunch of plums. 1, 2, 3, 4, 5 pruniers là-bas. 5 plum trees, different varieties. Some native, some non-native. Ici, il y a des camérisiers. These are haskaps. Ici, il y a d'autres assimines trilobées. These are more pawpaws. You can see them there, poking through the snow. Voici d'autres pawpaws ici. On peut les voir à peine, d'autres assimines trilobées. Here's some wild blue indigo, de l'indigo sylvestre. More sage, plus de sauge. More black cap raspberries, plus de framboisier noir. Some wild rye, du seigle sylvestre. Viognes trilobées. High bush cranberry. This was a branch cutting. Ça, c'était une bouture de branches que j'ai plantée. This is a beech tree. Ça, c'est un hêtre. Aussi un peu mangé par les chevreuils. Also a little bit eaten by the deer. Un érable. Je crois que... je crois que c'est un érable à sucre, celle-là. Sugar maple.
Un autre érable à sucre. Another sugar maple. Lots of wild raspberry. Beaucoup de framboisiers. Je les laisse pousser partout le long du ruisseau. Ça, c'est un tilleul. This is a basswood. The buds are extremely distinctive this time of year. They really show up brightly, almost as brightly as a high bush cranberry. Les tilleuls, les bourgeons de tilleul sont vraiment faciles à retrouver. Un rouge vif et assez grande, un peu comme les bourgeons de la viorne trilobée. The leaves of basswood are edible. You can eat them like lettuce. Les feuilles de tilleul sont comestibles, comme la laitue. An existing choke cherry, un cerisier de Virginie qui était déjà là, qui pousse très bien. Et puis il y a une viorne flexible qui est là-dedans aussi. There's also a nannyberry. You can see it. Its trunk is wrapping around the choke cherry, which is fine. It's not an aggressive plant. The fruit is delicious. White pine, pin blanc, obviously already existing, déjà là quand on est arrivé. More basswood, un autre tilleul. This was a tiny one that was being strangled by buckthorn our first year. C'était tout petit la première année et il y avait du nerf brun qui l'étouffait. This is prickly ash, frêne épineuse, also known as Canadian Szechuan spice. On le connaît aussi comme l'épice Szechuan du Canada. It has a very interesting fruit, un fruit très intéressant. It numbs the tongue when you try it, and it's a little bit spicy. Ça fait dormir un peu la langue quand vous le mangez, et c'est un tout petit peu épicé. It's a very pretty tree too, une très belle arbre. Le fruit est rouge, the fruit is red. Oak, chêne, bouleau, white birch, un autre bouleau, another white birch, tulip tree, un tulipier, another tulip tree, un autre tulipier. They're very popular with the deer. I surrounded this one. Ils sont très populaires avec les chevreuils. J'ai entouré celui-là. Couple tiny little pawpaws in there. Deux petites acémines trilobées là-dedans. Tiny little pawpaw in there. Une petite acémine trilobée là-dedans. Un autre gagné du Canada. Another redbud. These are real popular with the rabbits and the other little animals and the deer. Ils sont très populaires avec les chevreuils et les autres, les lapins, les autres petits animaux. Alors je l'ai entouré, surtout parce que c'est petit. This is the grandmother of all of our trees on the land that we have the honor of caring for. Ça, c'est la grand-mère de tous les arbres sur cette terre dont nous avons l'honneur de prendre soin. C'est un pin blanc. This is a white pine. I have no idea how old it is. Je n'ai aucune idée de son âge, mais le diamètre de son tronc, ça a l'air que c'est au moins 1,20 m. I have no idea of the age of this tree, but the diameter of its trunk is at least 1,20 m, at least 4 feet, maybe more, peut-être plus. Oak, un chêne, another oak, an old chêne, also been very much nibbled by the deer, très mangé par les chevreuils. More little pawpaws, plus d'acémine trilobée,
toutes petites. Ils poussent très lentement, alors c'est pour ça que je les protège. They grow very slowly, that's why I'm protecting them. Spice bush, buisson d'épices. Je suis pas sûr si c'est le bon mot en français. Here's our biggest pawpaw, notre Assimine trilobé le plus grand. Et un autre Assimine trilobé là-bas, another pawpaw. Another spice bush, un autre buisson d'épices. And another witch hazel, un autre amamélis. Also a little bit eaten by the deer, aussi mangé par les chevreuils. Cattails in the pond. Des quenouilles dans l'étang. Ils sont en train de lâcher leurs graines. They're letting go of their seeds so they can grow elsewhere. Those flower heads, well, dried flower heads, are Virgin's Bower, climbing flower, very beautiful. Je suis pas sûr comment dire Virgin's Bower en français, mais parce que c'est une plante assez nouvelle pour moi. Je le connaissais seulement depuis que je suis venu ici, je crois. Mais vraiment, c'est une très, très belle plante. More dried seed head of Virgin's Bower. Plus de floraison d'hiver, comme j'aime les appeler, de cette fleur, quelque chose de Virginie. Une plante grimpante de Virginie, mais je suis pas sûr. Et voici d'autres. C'est de la clématite de Virginie. J'adore vraiment cette plante. Ça pousse comme n'importe quel type de clématite commun, mais c'est indigène. Les fleurs sont super belles, un petit peu rosâtres, si je me souviens bien, ou peut-être jaunâtres quand elles fleurissent. En voici d'autres juste ici. Elle grimpe sur notre petite clôture ici. Vraiment une très belle plante. More Virgin's Bower. Very beautiful wispy flower heads that stay all winter. They're a bit more colorful, a little bit pinkish or yellowish, I think, when they're freshly bloomed. Ils ont plus de couleurs quand ils sont en fleurs. Sycamore tree. Soon this will be as big as that white pine back there. Un sycamore. Bientôt, ce sera aussi grand que le pin blanc en arrière à 35 mètres d'ici. Je l'ai placé exactement pour qu'il puisse accompagner le pin blanc. Il est juste à côté de l'étang. He's right beside our pond because sycamores love the water. Les sycamores, ils adorent ça, l'eau. In here, there's a whole bunch of high bush cranberry and elderberry. Ici dedans, il y a beaucoup de sureau et de viorne trilobée. Ici autour et aussi dans l'étang, nous avons des vignes vierges de Virginie, nous avons du cornouiller, nous avons aussi de la viorne flexible. Il y a aussi, je n'en vois pas présentement, mais je sais qu'il y a beaucoup de raisins sylvestres. Il y a beaucoup de sureaux qui poussent là-dedans. Et aussi, il y a beaucoup de viorne trilobée qui poussent vraiment dans l'étang et autour de l'étang. So right here, in and beside the turtle pond, we've got lots of high bush cranberry, lots of elderberry right here, for example, and more elderberry. We have, they're all surrounding the sycamore here, dogwood, Virginia creeper,
and nannyberry. So yeah, lots of a nice amount of biodiversity in this little turtle pond here. This area of the forest that goes along the canal that I had dug, the very shallow canal, is full of very tall dogwood. These were all branch cuttings. They were large branch cuttings that I took, but they were branch cuttings. Ici, le long du canal que j'ai creusé, il y a un canal qui est très superficiel, c'est pas profond du tout, que j'ai creusé. Il y a beaucoup de cornouillers que j'ai mis tout le long du canal pour retenir le sol. Et c'était vraiment des boutures. Alors maintenant, ils sont très hautes, de 3 ou 4 mètres de haut. Alors ça pousse super bien. Here's another sycamore tree, une autre sycomore qui était toute petite quand je l'ai plantée il y a 3 ans. It was very small when I planted it 3 years ago. We have some more high bush cranberry, plus de viande trilobée. In this whole area surrounding, there's a whole bunch of it in this area surrounding the sycamore tree I just showed you. There's some more there. There's another one here. There's more over here. There's another one right here. You can see the red buds. Tu peux voir les bourgeons rouges. Pas aussi rouges que les tilleuls, mais... That, believe it or not, is an anthill. Ça, c'est un fourmilier énorme d'à peu près 1,5 mètre en diamètre puis 60 cm de haut. That's about 1.5 meters diameter and about 60 centimeters high. So you can see Midi walking beside it. So it's about 4 feet wide and about 2 feet tall. Another anthill formed here last year. Shortly after I put a winter watermelon that had gotten past me. So I just put it out here to finish its decomposition. And it got completely eaten by the ants, and they formed an anthill around it. Ce fourmilier, ça c'est un deuxième qui est pas loin de l'autre que je viens de vous montrer. Ça a formé suite au fait que j'ai amené dehors une pastèque d'hiver, une citre à graines rouges qui commençait à être décomposée. Tu sais, je l'avais pas remarqué. Alors, je l'ai sorti dehors, je l'ai mis ici. Ça a été complètement mangé à l'intérieur de, je pense, 5-6 jours. Des fourmis, je pense, de l'autre fourmilier, mais ils se sont établis un autre fourmilier ici, autour de la citre que j'avais mis là. Here we have a silver maple. Looks like it's struggling, but it's still alive. I put this silver maple here when I had to take out a very diseased red pine that was diseased because it had its roots in water for who knows how many years, and it was dying, and I didn't want the disease to spread to the cedars and the other pines around, which I was told could happen. So I cut it down and I burned it. One of the few times I've ever done that, but I burned it when I set up the moon garden over there, and its ash became part of the moon garden. Now, that was one of the trees where we were able to read the rings and see that it had excellent growth for a good 20 years, and then about 10 years ago, it started to be stressed. So it had about 30 or so rings on it, of which the last 10 years showed extreme stress. So we took it out, and then we planted a silver maple here and another one just over in there. Voici un érable argenté qui est souvent grignoté par les chevreuils. Nous avons planté cet érable argenté il y a quelques années, suite à devoir enlever un pin rouge
Ben, il y a deux. Il y avait un là-bas puis un ici. Les deux pins rouges avaient une maladie assez grave due au fait que leurs racines étaient vraiment dans l'eau depuis trop longtemps. Et on nous a dit qu'il fallait les enlever parce que sinon la maladie qu'ils avaient aurait pu s'épandre vers les cèdres qui sont autour d'ici et aussi les pins blancs. Et c'était vraiment dommage parce que il était vraiment de beaux pins rouges. Et puis, mais c'était grâce à quand on les a fait couper, puis on les a brûlés. Ça a été les recommandations. Je les ai brûlés dans le nouveau jardin de lune là-bas que j'avais établi cette même année-là. Et alors, les cendres de ces deux pins rouges se sont établies dans ce nouveau jardin. Mais c'était en coupant ces deux pins rouges-là qu'on a pu faire une analyse des anneaux. Il y avait au moins une trentaine d'anneaux de croissance, dont les 20 premiers démontraient une excellente croissance avec d'excellentes conditions, et les 10 derniers démontraient un stress grave, presque aucune croissance. Ou pas de croissance. Alors, c'est dénotant le fait que c'était à ce moment-là que tout d'un coup, leurs racines étaient dans de l'eau. Et puis, alors, les arbres ont duré un autre 10 ans et puis ils sont devenus malades. Alors, nous, on les a dû enlever, mais tout de suite, on a planté ces érables argentés pour les remplacer. Un ici et un petit peu là-bas. Ce sont les cèdres dont je vous parlais. Ça, c'était déjà ici, heureusement, quand nous sommes arrivés. Les cèdres tolèrent très bien l'eau dans le sol. Alors, ils vont bien. These cedars were already here when we moved in. And luckily, cedars can tolerate or like having their feet wet. And so they weren't bothered by the amount of water in the soil. And they're doing very well because even though we've solved the flooding problem, there's still a lot of water that comes through here. So these cedars are very happy. This is a little wet spot near the edge of the property, close to the chinampas that I showed you in one of the videos. This spot we've sort of just kept this way without putting a chinampas on it. And so you can see the cattails, des cornouillers dans cette zone humide que nous avons gardée humide, juste à côté du chinampa que nous avons montré dans l'autre vidéo. Mais nous y avons planté beaucoup d'espèces qui aiment ça, l'eau, et qui vont l'absorber. We planted many species that like the water and will absorb it. For example, these cattails we planted. Nous avons planté ces quenouilles-là. Believe it or not, this very big willow tree we planted, it was only that tall 3 years ago. And now look at it. Ce saule-là avait juste cette hauteur-là il y a 3 ans. Et maintenant, regardez-le, ça pousse super bien, il adore ça, l'eau. We have other species in here. Some that these were branch cuttings. These are Manitoba maples. Ça, c'était des boutures d'érables du Manitoba. Ça, c'est a tamarack right here. C'est un tamarack. It's winter time, so it doesn't have any of its needles. Il n'y a aucune aiguille parce que c'est l'hiver. C'est le seul conifère qui perd ses aiguilles. It's the only deciduous evergreen tree. It's only the only deciduous, I guess, pine type tree. Another tamarack right here. Another Manitoba maple from cutting. Here are some 3 elderberries, also from cuttings. Another elderberry here, un autre sureau et 3 autres sureaux là qui sont de bouture. This is a Kentucky coffee tree, the tree with the largest leaf
in North America. I've got 3 Kentucky coffee trees that I planted here. Here's one of the many oak that I freed up from the buckthorn. Voici une des plusieurs chênes, un des plusieurs chênes que j'ai libéré des nerfs bruns so that it could grow. There are many, many oak that are very small, growing throughout the forest, that have started growing since we've come here. J'ai découvert beaucoup de chênes tout petits qui poussent partout dans la forêt, qui ont commencé à pousser depuis qu'on est arrivé, et j'enlève les nerfs bruns autour pour qu'ils puissent pousser. So I've discovered so many oak, very small, maybe 20, 30 centimeters high, growing here since we arrived. I take out the buckthorn surrounding them and then allow them to grow, and I mark them too with stone and stuff and colors so that I can see them. This is another tree that I had to rescue from the buckthorn, un autre que j'ai dû libérer des nerfs bruns. C'est un autre tilleul, another basswood. And here's another nanny berry, une autre viande flexible. Un autre que j'ai dû libérer des nerfs bruns. Another one I had to free up from the buckthorn. High bush cranberry. Viorne trilobée. On est la fin du mois de février et il y a encore beaucoup de fruits sur l'arbre. We're at the end of February and there's still a lot of fruit on the tree. Les chats adorent les bûches que nous laissons dans la forêt. Les bûches permettent les chats de s'y installer et regarder autour. The cats love the stumps that we leave in the forest. I like this height of stump because it's like a little shelf that we can use, and the birds like them, the animals like them. So they're a really nice perch. So that's it. I can't show you all the trees because the video will be a couple hours long. If I count all the cuttings of native shrubs and trees that can be planted with cuttings, I literally transplanted thousands and thousands of trees, so I can't show them all, but I wanted to show you a large number, a biodiverse number of trees, to show you, what kind of forestry stewardship we've been doing. Native trees that will bring back the native animals and the native insects and the fungus and so on and so forth, that will just help the native biodiversity and bring an equilibrium back to this land and health back to this land, so that the animals, the plants, the fungi, and the humans were all healthy. Alors voilà, je ne peux pas vous montrer tous les arbres, sinon ça me prendrait des heures et des heures. Si je comptais toutes les boutures que j'ai transplantées, à part les arbres que j'ai transplantés, littéralement j'en ai planté des milliers, des milliers, des milliers. Alors je peux pas tout vous les montrer, mais j'ai voulu vous montrer une variété biodiverse d'arbres indigènes que nous avons plantés, afin de vous donner une idée de l'engagement évidemment que nous avons avec la terre, avec la vie indigène, et puis parce qu'en plantant tous ces arbres-là, on fait revenir les animaux indigènes, on fait revenir les insectes, on fait revenir les oiseaux, les champignons, etc. Et ça fait que on redécouvre un équilibre de notre écosystème, et les animaux, les plantes, les champignons, etc. sont alors en santé, et nous, on est en santé aussi, et non seulement nous, mais les gens autour de nous, parce que la biodiversité qui existe sur ce terrain, ça va bénéficier aussi les terrains aux alentours. The biodiversity that has come back to life here on this land is not only going to benefit us, but it's going to benefit the land
all around at a very large radius with all of the insects that will be supported in the animals and so on, making the entire region just a little bit more healthy. So I hope you enjoyed the video. J'espère que vous avez aimé la vidéo. And we'll see you next time. On vous verra à la prochaine.